Маршалла ду массаьрга а. Яханчу программехь Аргунский пачхьалкхан историко-архитектурни музей белхалошца хьаладахара тхо Шара районе. Цигахь вай шуна йовзийта билгалйира 16-16-гӀе бӀешарера цхьаьна йоьзна йолу бӀенийн комплекс. Уьш тӀема а, нах бахаре а хилар тоьшаллаш а далош. ХӀинца вай Шикъара олучу юьрта даха девлла. Цигарчу хьоле бӀаьрг тоха а, юха и шуна дӀадовзийта а. Шикъарахь 200 сов гӀала ю, шен тӀехь зил йозанаш долуш. Церан билгалдо терахь юккъера оьмар. ХӀокху юьртан урамехула лелаш тхан тергоно лецира цхьадолу пенаш, юккъе хьаьхна хӀума а доцуш, декъа доьттина хилар. Ткъа дукхахдерриш юккъе кира а, сацкъар латта а, чорпа а хьокхуш, доьттина хааделира, тӀулгийн цӀов боьхкуш. Инзаре валлал хьал ду кху гӀаланийн архитектуран нийсалла яйча. Математикан говзанчаша йоьттинчу санна хетало, кхеран хӀора са нисбеш аьгна тӀулгаш дайча. Вай хӀинца, Делан пурбанца, Шарахь болх бина хьалакхаьчча, Шикъарахь ду. Шикъара Шара район чу йогӀуш хилла йолу юьртех, шийтта юьртех йоккхачарах юрт ю. 150 доьзал бехаш, вай цӀера дахалц меттиг хилла ю кхара. ХӀинца вайн гуш хилла тарх тӀехьа вай реестр юкъа а йолуш 22 гӀала ю. ХӀорш хӀинца кхечахьа йолчу гӀаланашка хьаьжча, кхин башха ирча хьал дац кхузахь дерг, хӀорш-м полуразрушенный, цхьаерш пенаш шадерш дийна лаьтташ иштта ду кхузара хьал. Кхузахь яра 22 гӀала, и дӀо лакхахь дукъ тӀехьа бӀов а лаьттина кхузахь, цу бӀовна лард ю кхузахь, йо тӀаьхьо и бӀов вовшахъяьккхина, цунах кхин гӀишло еш, и тӀулг юкъа бахийтина. ТӀаккха пенаш санна шорта петрогли, солярни знакаш ги вайна, цхьацца дехкина куьйгаш ги, кхин ерг ги. Шикъара йоккха юрт хиларан билгалонаш дукха го вайна. Кхузахь адам дӀадохадале хьалха 200 стаг чу тарлуш маьждиг хилла дуйла кхузара вахархочо Лабазанов Бухарис. ХӀинца-м цхьа хӀоллам бен кхин хӀума ца дисна цунах. Адам цӀера арадоккхучу шарахь маьждиг чохь ахкарш дечу хенахь цӀе тесна дагийна Къуръан патарш карийна хилла ду. И тайпа ямарта адамех йисина лар хӀинца а ерзаза ю кху юьртан. ХӀара юрт Ӏиллар башхаллех лаьцна дерг дийцича, тӀедеана зуламца къийсам латто говзачохь Ӏуьллуш ю Шикъара. Го баьккхина чӀож ду, лакхара охьа тӀом бан аьтто болуш. Гена бӀаьрг тоьхчий вайна го тархана хьаьвхе ахо хазъеш Ӏена чухчаре. И а ю массо а бохаме теш. Бакъдолуш кӀеззиг тӀемаш гина дац хӀара тӀулгаш, хӀара латта а. Лахара хьалахьаьжчий вайна го дуьнено гӀарабаьлла буьйцу Китайн пенах тера боху гӀоба пен, шена чӀагӀаллица мостагӀашна дуьхьало ян сема хилла болу. Оле хетало, ванах ма-онде адамаш хила деза и тайпа чхьераш хьала а кхоьхьуш, царех гӀишлош юхуш хилларш. Яламаш дацийна техьа цара? Талламехь ду хетарг. ХӀара юрт вуно шира ю, кхузахь йолу гӀишлошка хьаьжча и гуш ду. ТӀаккха хӀара вторичный, первичный заселенеш. ХӀинца потоками арабийлина ма бай, хьа а баьхкина цхьана заман чохь аххойш, и 16-чу бӀешерашкахь Ӏаьржа ун даьржина хилла бохуш дуьйцу, тӀаккха тӀемаш хилла, тӀелетарш хилла, мостагӀашца тӀеоьхуш хилла, тӀемаш беш хилла, тӀаккха церан салареш юхабовлуш хилла хир бу Нашха, летий леш хилла хир бу, тӀаккха тӀаьхьа йогӀуш йолу 50 шо, 100 шо даьлча йогӀуш йолу поток переселенцев, царнера лаьтташ гӀеххьа йолу гӀишлош йолуш меттигаш кхин берш ахховш хилла хир бу. Ну, делахь иштта ас малхбузехьара хьаоьхуш, Нашхара хьаоьхуш, шикъарой, хӀимой, шарой, хӀокхара массара а цхьатерра йоккхера шайн баккхийчу нахера хьан ду кхара дуьйцург. Иштта и верси ю кхеран массеран а. Кхара лам чохь, хӀинца тахана дегӀаний а леладеш, Ӏе а вагӀа, хӀокхуьнга нийса меттигаш кӀезиг хир ю-кх лам чохь, хӀунда аьлча и хьагуш болу лам ша берг альпийский лугаш йолуш, пастбищеш ю-кх, тахана некъ бу кхузахь. ХӀара цхьаберш, хӀара Бухари а, кхиберш, и некъ боцучу хенахь гӀаш говрашкахь, шарара дуьйна шайн говрашкахь тӀе хӀума а кхоьхуш, ялта дерг, кхин ерг, даа, мала а тӀе а кхоьхуш, иштта къа а хьоьгуш Ӏийна бу. Тахана свет ю кхуза хьалаьллина, алхьамдулиллахӀ, некъ бу. Тахана ваха Ӏе луучунна кхузара шен орам бух болчунна вуно чӀогӀа дуьненан ялсамани санна меттигаш ю кхараш. Дала мукъалахь, цхьа иштта вай Ӏедал тидам тӀе а бирзина, чу са догӀур ду, меттигашна таьӀийга хир ю, Дала мукъ лахь. Схьагучу суьртехь, 8-9 бен доьзал бац кхузахь цкъачунна бехаш. Юрт куьсирзина, делахь а шайн де суьйренах хӀуттуш, шутахь латтанаш дуьйш, кхаш лелош, йол хьокхуш, доьхнаш схене бовлуш го. Цхьана заманчохь шайн дай ма-Ӏарра, веана хьаша да вийш, гӀиллакхаш лоьруш. ХӀинца маса адам, маса доьзал кхузахь, ворхӀ бу кхузахь вехаш? 8-9. 8-9 доьзал бу кхузахь шайн. Ӏаш бу, Ӏадоккхуш Ӏаш бу. Хьо Ӏадуккхун ю кхузахь? Цхьа пхи шу. Массо да ву бахара кхузахь шайн хьавеха? 18-й олура. 18-гӀа. Завсхан. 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 ЦӀе ари ю, хьагуш ю. Аса ми хаза хьагуш ю, цӀе ари ю. Хаза ари боху, цӀе а боху, цӀена, святой, священный хаза боху ю. Иштта тӀаккха хӀокху гӀаланаш тӀехьа, КуртӀулг тӀехьа йозанаш ду, хьалха тӀулг тӀехь дина йозанаш, петроглифаш олуш ду. Уьш кхузахь дуккха ду, тӀаккха. Цхьа зама, йохал заманахь, цхьа заманахь хӀорш меттахӀиттош, цхьа хан йогӀу ю Дала мукъ лахь. Нах шайн метташ хьа а бохуш. Бакъдерг аьлча, хӀокху бӀаьвнаш чохь, гӀаланаш чохь нах Ӏер дика дац, цундела юха ю. Кхечу наха шайн хӀара цӀенош деш, хӀокхузахь хӀунда деш хилла? Дуьйш дерзош доцуш ду, лелош долу латта ду, лелош доцу латта, тӀулги тӀехь Ӏаш хилла нах. Боза латта кхоош хилла, хӀинца латта деза хилла, хӀунда аьлча кӀезиг хилла латта де. Основном дежийлаш, докъар хьакха меттиг уьш хилла. Цхьанхьара вукхахьа дуьгуш, цигара кхечанхьа догӀуш, Бухарис гайтаза меттиг бита а ца бити тхуна. ХӀора тӀулга сурт доккхуш, Ӏилманчаш цу хьокъехь язбина белхаш карла а бохуш, хӀокху меттигаш бина тӀеӀаткъам кийра талур буй те аьлча хьоле девли тхо. Кхуьнан ширалло дукха вай лоьйту, сурт дилла говза волчунна а, байт язъян луучунна а Ӏаламат васт кхолладолуьйтуш. 5000 шо хан йолчу Дербентера Нарын-Кала цӀе йолчу гӀалара урамех тера догӀу шикъарара урамаш. Цкъа кхузахь хиллачунна и хеталур ду иштта. Цхьана заманчохь тӀемаша а, бохамаша а йохонна зитинехь, Шикъар ламанан гӀала хила там болуш яра. ХӀинцачул а 70 шо хьалха 200 доьзал баьхнехь, тахана мел дебна хир яра церан тӀаьхье. Шира меттигаш ю ерш, иштта дебеана меттигаш ю, кхуза Ӏалуш чон, хьалавалуш чон, хьалха санна халонаш яц кхузахь, хӀунда некъаш ду, свет ю. Иштта 44-й годехь, цӀера дӀадохуш хьан иштта и меттиг ю догӀа, снимать йина ю, цу тӀехь иштта и меттиг еана, шайн чохь ваха ховшиначхьан, цу Ӏуьйранна, делкъа ламаз хан йолуш хьан иштта дӀадохийра боху кхузахь. Кхуза, 64-й годе хьалдаьхкачу юха Ӏа а ца дуьтуш, иштта Ӏедало ваха дохош, хьол ихуш, ваха ихуш, иштта со дуьххьара веанчхьан кхуза тхан дайша, 93-й годехь веана со, конце кегнах хьалдогӀа Ӏа меттигаш ю кхузахь, иштта шира меттигаш ю кхузахь, даха лело меттигаш ю кхузахь, иштта луушчунна хьалабаьхкина Ӏен меттигаш ю кхузахь шорта. Кхузахь со Ӏаш ву, ваха а ву, цу хьала а воху, кхуза садоӀа а меттигаш ю кхузахь, хьалдаьхкинчун хьайша тӀелаца меттигаш ю кхузахь. Шайн тӀехь цхьа а тайпа олалла ца дезаш хилла нохчий генара а, гергара а тӀом бан хууш хилла бу даима а. Юккъерчу бӀешерашкахь хилла долу герз а, духар а вайн музей чохь дайча боккъала а ойла юьсу, уьш лаккхарчу барамехь говзалла йолуш бӀаьхой хиллийла. МостагӀчун дуьхьало яра а, юьрт ларъяра а, гӀо эшнарг гӀоьнна кӀел лаца а къонахий хилла уьш. Тахана царах лаьцна дийца биснарш кӀезиг бу. Уьш ца хилийтар дуьхьа нахалахь цу хенахь лелош политика а хилла, къоман эс дайта. ХӀара гӀаланаш ю, хӀара гӀаланаш аьлча, хӀара меттамотт олу кхуза, Шикъара, Шара, хӀуллакх а хилла, ЖогӀулда, милла юрт ю, юрт юьллучу хенахь, тӀеман хӀуманна, мостагӀа ларвала агӀо, стратегический оборонное значение олу цунах, и йолуш еш хилла, хӀунда го баьккхина кхаа агӀо, берда бу, Ӏин ду, цхьа агӀо тӀе йолу бӀов хӀоттош хилла, цигахь шайн гӀаролла ха хӀоттош хилла, иштта еш хилла хьалха ярташ, хӀинца мичча метте охьахууш ца хилла. Иштта Перекрёстка, тӀаккха вовшийн гуш бу, масийтта некъ гуш бу, иштта дахар хьалабогӀу бу, хьуна Итукъана хьалабогӀу гуш бу, Органчу хьалабогӀу гуш бу, иштта дахьаш хьагуш ду, Хьашалдой, ду, Хуланара хьайо, меттигаш гуш ю кхузахь, иштта деш хилла. Шара иштта ю, хӀара Шикъар иштта ю, дехьа Кесал, Кибасой, Хулан иштта меттигаш. Меттигаш вовшийн хьагуш хилла-кх. ХӀокхеран истори муха юьйцу хьуна аьлча, и дӀо, и Нашхара, и нах хьаоьхучу заманчохь шайн лаамца, иштта, со дӀавоьду олий, иштта дӀабоьлхуш ма ца, цигахь мехкан кхел гулла цхьа сацам хуьлий, дагӀа вай эццахь ховш, и меттиг хьалаца, и меттиган довла де, а меттиг олий хьабохкучунна. ХӀинца хӀара меттиг, и дехьара меттигаш стратегически чӀогӀа важный меттигаш ю. ХӀинца Азломал дехьа Гуьржийн мохк бу, дехьа Суьйличи ю, ЧӀебарла ю, тӀаккха. ХӀинца Нохчийчуьра, Итум-Кхалара хьа, цигара хьа, вай, ГуьржийгӀа, цига хӀу ю, Закавказе буьйцуш болу некъаш бу, уьш ларбан, къахьойшна. Ши задача ю кхузахь одновременно за раз кхочушйинарг. ХӀара цигара нах схьабош шайн меттиг хьа а лаьцна, меттиган довла дарий, под контроль ерзарий, хӀара некъ под контроль эцарий, дехьа схьа волуш волу. Ду, ду, Закавказье, Грузия, хӀара. ТӀаккха нах даим хьалха сема хилла, хӀинца паргӀат бевлла ца хилла, хьалха кхерам хилла, цундела нах сема а хилла, могуш а хилла, онда а хилла, говза а хилла. ХӀинца йоккха, Юсупина дика хуур ду, эс дехьа гӀали тӀехь хьадиллина долу ши куьг, и цхьа куьг йоккха, иштта цхьа куьг, ах куьг хилла даккхий ду и куьйгаш. Иштта онда, даккхий куьйгаш долуш хилла бах и стаг. ТӀаккха ша цхьаммо говр елахь, бежан елахь, ша цхьаммо хьалоций, кхин цхьаммо накъосталла ца деш хьалоций, ахьа тухий юьйш хилла бах. Иштта цхьа. Примерно, вот. ГӀудант хилла цуьнан. ГӀудант хилли? ХӀинца кхо ма вуьту онда хилла. Даха, бӀаьвна тӀехь ду цуьнан куьг. Ду, даккхий, даккхий куьйгаш ду тӀехь дехкина. БӀаьвна шеш. И гӀала цуьнан шен хилла ю. Цо шен гӀала чохь. Баташ вар бу. Баташ вар. ТӀаьхье юьйцу? Баташ вар. ХӀинца стенгахь? Сайн машкахь алпат юьйцу. Ша тарх тӀехь Ӏилларал совнах, ворхӀ гӀатта лекха а йолуш Хьусен-гӀала олуш гӀала хилла ю Шикъарахь. Шарара КӀай-гӀалал баш кхин доь ца дисна цуьнан лард бен. Кхузахь баьхначу нахах лаьцна дийца дукха ду, амма цуьнан шен цхьа программа хила еза. Тхан Ӏалашо бӀаьвнийн, гӀаланийн дуьне шуна довзийтар ю. Уьш ма йина цхьана наха, онда а хьекъале хиллачу наха. Адамаш доцуш ду, ткъа тӀулгийн хӀолламаш 21-чу бӀешаре девлла. Царна тӀетевжичу мукъане а Ӏалашдалур дарий те вай къоман дерриг? ХӀокху Шикъарахь 22 гӀали, цхьа бӀовий, цхьа маьждигий, тӀулгий. Уьш хилла, уьш хӀоллам олу цара, уьш ю кхузахь. ХӀара йоккха меттиг хилла, Сибрех уьш кхузахь, кхузахь 102 доьзал хилла, хилий? 180. 180 доьзал дӀабигна кхузара. ТӀаккха и дукха хӀунда хилла, латтанаш ду кхузахь, хьала латта даьхнаш хилла, тӀаккха токхе меттигаш ю хӀара чӀогӀа. ТӀаккха хӀара вай, хӀинца вай юьйцуш йолу хӀара бӀаьвнаш, гӀалаш кхузахь хаза йоьттина тӀулг хаза бу кхузахь. Бакъдерг аьлча, хӀинца адам доцу дела, хьун йолу хьалха ирзуш хилчигахь, ариш хилчигахь, хьун хьалаьлла чӀогӀа тӀаккха. Адам дӀа ма даьлла, бежана даьхна дӀа ма даьлла, хьун хьалайолу. ТӀаккха хӀара гӀала, хӀара ворхӀ гӀатта йолуш хилла, ворхӀ этаж йолуш. ХӀара схьахетта полубоевой. Чохь нах баха а беш, делахь тӀеман гӀирс санна. Жилой. Жилой полубоевой хилла ю хӀара гӀатта. Кхуьнан цӀе юьйш я. ГӀала олуш. ГӀала. Хьусен-гӀала. Хьусен-гӀала, хӀа. Хьус вац. Хьус, хӀа. Иштта ю кхара Шикъар, тӀаккха. Хиш ду, шовданаш ду, хӀокхехь шайна хьадалийна хиш ду кхузахь, тӀаккха. УьйтӀа ваьлча, кеда ваьлча хьагуш башлаьмнаш ду. Хаза меттигаш ю, хьаннаш ю, иштта бехаш хилла кхузахь нах. Кху тӀехь Шара кӀошта баьхьина некъ берза боьлла тхан. Вай тешна ду, яхьина хан эрна хир яц аьлла. Эснара цхьана воккхачу стаге элира соьга, ша жима волуш баккхийчара дуьйцуш хезна шена аьлла. Цхьа зама йогӀур ю вай лаьмнаш ког билла а латта ца дуьсуш, адамех дузур ду аьлла. ТӀаьхьарчу хенахь кегийнаш лаьмнашца бала болуш дукха хаало. Дала мукъалахь, церан цаьрца йолу уьйр-марзо са ер ю, олий хетало, баккхийчара елхийначу хене кхечи техьа вай олий. Кху тӀулгийн верасий а дина, исбаьхьа хаза мохк а белла, долахой ди вайх. Дала вешан латтанех, вешан адамех, вешан лаьмнех хьега ма дойла вай.